zgubiłem kurwa rękawiczkę. Zamykam stawkę. Jedź, to zamykam stawkę. Dobre! Dawaj! Widziałem. Ale kola ci się ujebała. Ja się zagapiłem, wjechałem w ciebie, kurwa Adam we mnie. Byłem dwa. Dobra, trzeba wyjechać tędy, nie? To my nie wiem, Pokaż. kurwa. Luzik. Ale kurwa dobre jednie musi być. Wiesz co, ja się boję, że tam na drzewie wyląduję, bo ja się rozpędzi, to ja się rozpędzę, tylko że mnie wybije. Z tamtej strony by trzeba było. Ale tutaj znowu może go pociągnąć. To drzewo jest daleko, Tomek. Dobra, to jadę. Pierdoli. No nie, no przecież nie pierdolę, tylko że kamprewuj. Czekaj, chwila. Muszę zobaczyć, czy kamera jest włączona, bo nie widzę. To kurwa nie wypierdol ty. Ty, nagrywa się teraz dopiero. Mówisz, że nie było nic potrzebnego. To był kamień, ja wiem.